Elu24 ja Postimees on Eesti Laulul. Just äsja tulid artistid lavalt maha, värsked emotsioonid on üleval, siin käib tõeline melu. Elu24 stuudio ümber on rahvast täis ja minu juurde jõudis Kristel, bändi Kartuunliige, võib vist nii öelda. Ja vist täna võib niimoodi öelda, jah. No Kristel, räägi nüüd, kuidas sul läks? Oleks võinud paremini minna, aga ma arvan, et piinlik ei pea olema ja see on põhiline. Kuidas sa ju ka tegelikult tantsisid selle suure ekraani taga siin saalis, laulsid samal ajal, kui palju see nõudis sinult üldse harjutamist, pingutamist? No ikka natukene, sest kui sa liigud, siis liikumine teeb hääle rohkem lahti, aga samas nagu samal ajal mõtlen siinkohal nagu mad propsid, nagu ütlevad ameeriklased Tanja Mihhailovale. Kuidas moodi tema oma numbri niimoodi ära tegi, no ta oli ju pea alaspidi, kord ühtpidi, kord teistpidi, see on täiesti, ta on fenomenaalne naine. Kas sa Tanjalt nõu ei küsinud siis? Ei küsinud, ma olen ise rumal, et ei küsinud, aga ei, väga okei oli vist. Mis oli lahe, mida ma vaatasin, ma üritasin teid saalist veel niimoodi jälgida, et tegelikult kui ikkagi sina sealt ekraani tagant reaalselt päris isikuna välja astusid, siis läks saal lolliks ju. Ma loodan, et nad päriselt lolliks ei läinud, sest et IQ tasemed võiks jääda samasse kohta, kus alustas. Ma ei oska rääkida, ma olen praegu niimoodi, et ma üritan väga okei olla, aga samas on see lavalt mahatuleku, Adreka mahatulek ja kõik see on selline No kuidas sa keskendusid enne laivi? Mida sa mõtlesid enne lavale astumist? Ma keskendusin lihtsalt nendele üliägedatele inimestele, kellega koos, kes mind aitasid. Jälle pean tegema kiidusõnad mitte ainult kartuunipoistele, vaid Kristiina, Anett, Johanna, Raahel ja Karl-Erik, aitäh nendele, kuhu ma vaatan, aitäh teile, et te olite minu juures ja aitasite, nad olid näinud, inimesed küll ei näinud, aga nad aitasid mind lava tagant oma vokaalidega ja ma olen nii tänulik nendele ja lihtsalt väga suur tänulikkus kõige ja kõigi üle, et mitte midagi muud ei olekski raske öelda. No kas te olete juba sellele ka mõelnud, et kui te peaksite saama nüüd Eurovisioonile, kuidas see hakkab välja nägema Eurovisiooni laval? Ma ei kujuta ette, ma olen täna sellele küsimusele ühe oma lemmikväljandiga vastanud. Me ületame selle silla siis, kui me selleni jõuame. Nii et meil on mingid mõtted, et kui peaks tulema see et mida võiks teha, aga ega ennem ei tasu ütleme nii, juubeldada ja planeerida, kui paks naine pole laulnud. Kuigi ma käisin just laulmas, jah. Kommentaarid. Andke tuld. Nii. Sa ajasid ka minul nüüd juhtmelõnga sassi. Kõik läks... Aga tahtsin sinu käest seda küsida veel, et sinu laul ikkagi, ma kuulasin sind proovides ja see nõuab tohutult ju pingutust ikkagi. Võrreldes jällegi Tanjaga, et sul tuleb hingepõhjast see hääl. Kuidas sa hoidsid enne oma häält vormis? Ma käisin hääle seades Maikeni juures jälle, aitäh Maikenile ja ka Soojale ka aitäh. Et inimesed on tohutult abivalmid olnud ja kannatlikud olnud minuga ja ma olen üritanud anda lihtsalt endast 100%, hoidsin ennast, olin kodune ja olin siuke kodukana väike, kolisin ja olin siuke rahulik. Nüüd stiililugejatel on nii palju küsimusi sulle, valisid võta üks küsimus ja vasta lühidalt. Ja viska teist. Sa ei tohi mõelda, sa pead kohe vastama. Ära mõtle, kohe ütle. Okei, 3, 2, 5. Kas usud armastus esimest silmapilgust? Natukene usun, ma olin kunagi nooremana, uskusin rohkem, aga tegelikult nüüd ma saan aru, et kui sul on inimesega hea ja sa tunned teise inimese ära, siis turvaline armastus ja turvatunne on palju suurema tähtsusega kui see puppy love. Tõsi. Meil hakkab nüüd aeg küll läbi saama, aga võta viimane. Kas mäletad oma esimest suust? Jaa, see oli nagu filmis. Ma olin sauna laval riietega, sest me käisime temperatuuri mõõtmas ja ta tuli niimoodi, et ta tuli sealt sauna eesruumist, tegi ukse lahti ja tuli niimoodi. Issand, vau, saunas.
aga palun neiud, lahkuge meie diivanilt. Edu sulle, Kristel. Tea vastu. Ja Laura tuleb nüüd